Zubeen গাৰ্গ আমাৰ মাজৰ পৰা হেৰাই গ'ল। আমি সমগ্ৰ অসমবাসী আজি দুখত ম্ৰিয়মান হৈ পৰিছে। একেদৰে আমিও সেই দুখৰ সমভাগী হৈছোঁ। আমি কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰেছ ক্লাবে আজি এক চমু অনুষ্ঠানৰ জৰিয়তে দিৱংগত প্ৰয়াত জুবিন গাৰ্গলৈ আমাৰ শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আমি আশা কৰোঁ, জুবিন, তুমি য'তেই থাকা, তুমি কুশলে থাকা। জুবিন, তুমি আমাৰ মাজত সদায় জীয়াই থাকিবা। Diphu along District Press Club of Karbi Anglong pen itum patirpi ponsi ladak methang asai hem along ilitum kachinghon nei Assam chot kali, pirthe adang along kachethang klong kangthirjir alunsepo Zubeen Garg arong chevoijui laso alam arjulong pen ilitum ta ningduklo. Lasi laso ningduk chepaklang unji pusi nelitum District Press Club klembang do-an, General Secretary akehai Bora Sangho pen chenglok, Advisor Sanju Bora, Sorup Loskor pen chenglok, Kangbura Singnar sir, lahai atum amen pen nelitum kadokave chelang, klemrap pen amen chelang si dak pini nelitum alangphan tribute lo, ba chikimo dunlo, ningduk chepaklang laso angthek, pini nelitum laso a-program si dengponlo.